Ҫулленех Раҫҫейри чи ӑста суха тӑвакана палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑрту Крым Республикинче иртет. Куславкка районӗнчи Петр Гаврилов чемпионата виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать. 30 ҫул ытла тимӗр утпа чупать вӑл. Апла пулин те ӑмӑртӑва тӗплӗ хатӗрленет. Трактор иртмессерен касӑ хыҫҫӑн касӑ юлать. Район, республика шайӗнчи механизаторсен конкурсӗнче пӗрре мар ҫӗнтернӗ Петр Гаврилов ҫӗр сухалассин вӑрттӑнлӑхне пӗлет. Конкурс хӑйне евӗрлӗхне те чухлать. Трактор тата суха пуҫ параҫҫӗ. Малалла вара сканворд шутланӑ чухнехи пек ӗҫлемелле. Конкурс йӗркипе паллаштарать вӑл. Суха пуҫне ятарласа ҫакӑн пек соревновани валли туса кӑларнӑ икӗ корпуслӑ ҫаврӑнакан суха пуҫсем. Темиҫе тӗрлӗ регулировать тума пулать. Тӑрӑнӑшне, сарлакӑшне, сарлакӑш мӗн чухлӗ илме пулать. Ҫавсене сухаланӑ вӑхӑтра алпа ҫеҫ мар, пуҫпа та ӗҫлеме лекет. Шутлан, мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ илсе сухаламалла, мӗнле сухаламалла. Сухаламасӑр ан юлтӑр тесе, сухалани ҫине кӗрсе каяс мар тесе кашни сантиметрне шутласа сухалама лекет ҫавӑнта. Раҫҫейри 50 регионтан ку тупӑшӑва хутшӑнма кӑмӑл тунине палӑртнӑ. 20 ытларахӑшӗ заявкӑсем тӑратнӑ та. Петр Гаврилов унта ҫӗнтерес тӗллевпе каять. Халӗ пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах иртнӗ ҫулхи конкурссен видеоне пӑхать. Кам мӗнле ӗҫленине тишкерсе тупӑшу мелне хатӗрлет. Хӑйӗн ывӑлне те суха ӗҫне хӑнӑхтарать. Алексей ӑна килте ҫеҫ мар, уйра та нумай пулӑшать. Пӗр атте тракторпа уйра ӗҫленине курсан питӗ килӗшсе карӗ та, ун вара уна кура хам та интерес кӗрсе карӗ та. Шкулта вӗренмелле пулман пулсан Петр Иванович ывӑлне те авӑн уйӑхӗнче иртекен суха тӑвакансен конкурсне илсе кайӑттӑм тет. Анчах хальлӗхе вӗренӳ малта. Ҫулсем иртсен Гавриловсен кӗҫӗнни пӗрех хӑйӗн вӑйне сухаҫсен чемпионатӗнче тӗрӗслеме ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Юрий Марков.